Wabare munonga munywani wangye ari aha Mukiga TV, nookora eky'amaani munonga munonga kandi ninkwebaza ahabw'okusubscribinga, okacommentinga, okalikinga, okasharinga, buzimazima nookora eky'amaani munonga okusupportinga Mukiga TV. Niinye DJ Nelson kandi Mukiga TV ni TV eya YouTube. Nyine kusya amahurire aga celebrities, amahurire aga breaking news, na n'aga amahurire agakwata aha muntu wa butoosha. Nahabwekyo ningamba ngu enki, yongyere kuba ori aha Mukiga TV, osubscribinge, ocommentinge, olikinge, osharinge, enshonga etambure kurungi munonga. Nahabwekyo olunaku rw'erizooba tuze tugaaniire aha nshonga ezitari zimwe na zimwe. Omugyenyi ou naakureetera olunaku rw'erizooba ti ndiijo ni David. Kandi David okaba wamureebireho aho, n'omwana w'amaani akunda akatemba. Noogamba ki sebo? Ndi aho Shani. Ori kurungi? Amagara nigagamba ki? Amagara gari gye. Amagara tigari gye nobiiha, nkuma David amagara tigari kurungi. Gari gye. Gari gye munonga. Ego. Banza oramusye abantu ba Mukiga TV. Abantu abakukunda Mukiga TV naabaramusya, niinye David mukaba mwandeebire. Mugume nimugireeba, musubscribinge, mulikinge, Mukama abongyere emigisha. Hari David oha? David Mwesigwa. David Mwesigwa. Reero erinkozesa ni Sheri. David Mwesigwa konka nokozesa Sheri. Nickname. Is it nickname? Ati David Mwesigwa nibitambura bita? Ati ekintu kibaire nikitambura gye konka mbaire nimissinga kugaruka kubareeba, konka hati naafuna omugisha naagaruka kubareeba. Konka ahandi tinyine nshonga. Ahandi toine nshonga. Kabisa. Hari David nibakuzaara nkahe, noshoma ekya kangahe? Nyowe nibanzaara Rwakirura oku Kashenyi. Ninshoma P5 aha St Patrick Primary School. St Patrick. Hati omu bwire bwa COVID-19, nookora ota kureba ngu waatambuza emishomo? Nigitambura ba nanga? Ebaire neetambura konka hati tubaire tuhuumwire. Hati mbaire ninshoma coaching ya P5. Okay. Naagiheza. Hati ninza omu P6 twaza kugaruka aha ishomero. Mwaza kugaruka aha ishomero. Konka hati emishomo mbaire ningikora. Nkagira mbaire ntakushoma. Okay. Okay. Hati ori omweshongozi, because tukyakutaayisa abeshongozi, ba celebrities, bahe, iwe ori ki? Ndi omweshongozi na n'omuzaani wa katemba. Noomanya n'okuzaana katemba? Na n'okweshongora? Eriizooba nibwo naaninkushohoza aka clip kangye ak'orwakataano aku naabaraganiise, nkakata aha status abaingi bakakareeba. Ego. Nibwo naaninkukashohoza. Nikakwata ahari ki? Okazaana ahari ki? Nikakwata aha baana okuruga omu maka. Bakuza he? Nooba ori aho otaine mwana w'okutuma, aho omwana omure yaateekamu mini. Ati nyowe ndi ninza kucakara, nooza kucakara nooshanga ndi aha ndikuhinga, nooza kucakara, nooza kucakara ki? Mbwenu mukarinde nikakwija mukareke. Hati iwe okazaanire n'oha mpaho, nooza kukazaana n'oha? Nkazaanire n'abantu bashatu. Harimu Shalom. Shalom. Shalom ogwe niwe arazaane nk'ogwo ondi, nyinemu Kato. Okay. Na n'ondiijo nibamweta Shedrack. Nibamweta Shedrack. Kariyo nka ndi ninkazaana. Nikaza kuba nikeegyesa ki omuntu oraabe naakareeba? Nikaza kuba nkeegyesa kukwatira abaana omuka, abaana barengize, abaana batandikire kubaka enda bakiri bato. Hati ekyo nikyo kikarabe nikakwata. Okay. Aha. Kandi waba ngu ori omweshongozi, oine akeshongoro koona aku warayeshongwireho? Bakagira ngu enki? Bakeeta "Listen, O Lord, to my plea for justice." Ka n'akagambo ko, ka n'ekyeshongoro ky'orujungu munonga. N'eky'orujungu n'ekya church nimwe nikigyenda mpora. Okay. Nikigira ngu enki? Listen, O Lord, to my plea for justice. Pay attention to my cry for help. Listen to my honest prayer. You will judge in my favor. Aya basi. Webare munywani wangye ari aha Mukiga TV kandi buzimazima twine David, akyari omwana w'eishomero konka nakunda ebintu by'okuzaana katemba, nakunda ebintu by'okweshongora, so tukwitse nituhayahayamu aha nshonga ezitari zimwe na zimwe. Konka tinagizire ngu niinyenda kureeba Amooti kantakamureeba. Okagamba Amooti, okagamba Senga Sebango. Boona nkabagamba, nkabagamba. Konka ka ntakabareebire nibaija aho ahi muri mureebe Mukiga TV, nimbenda. Nobenda. Okay. Aha. Hati omu bwire iwe oku waabaire nookura, noohurira noyenda kuba ki omu bya? Kandi nimpurira niinyenda kuba reverend. Noyenda kuba reverend. Konka hati ku naagiire aha TV, naareeba abantu ku bakukora nk'ebi ebintu bya comedy nibafuna esente. Hati nka hariya enju ya Sheebah naanye egyo niyo nkwenda, mbafune esente nyingi. Noyenda kwombeka enju nk'eya Sheebah? Okay. Noyenda okuraba omu comedy, okuraba omu kweshongora? Omu comedy. Omu comedy. Hati ndeebire comedy niyo erikunyamba hati. Niyo erikunyanguhira, konka ebyeshongoro, nooraba omu process nyingi kuza kushohoza ekyeshongoro. Bigumire. Bigumire. So, hatiya comedy nooza kugitambuza ota? Tubanze tuhereze tugambire comedy oine nteekateeka ki? Nooza kuba nookora ota? Because hati nitureeba twahika kugaruka aha ishomero omu 11, omu January. Omu December egi ninkushohoza obuntu bwangye obu. Bwa clips buna. Buna. Akamwe kakukwata aha abaana. Akamwe kakukwata abaana. Na n'obundi bushatu mbukuba mbusesya. Tinkuza kugamba title. Mbukuba mbusesya. Nibabaasa kubukwibaho. Nibabaasa kunyibaho. Kandi ndi niinyenda kukora Christmas song nayo mugire. Konka niiwe nobiha, ka process ni ningwa, hati nooza kukikora ota? Christmas song nimbaasa kugyekora. Noobaasa kugyekorera? Waagihandiikire? Christmas song nangwa yo tegumire nk'ebyeshongoro ebindi, noogihandiika, nookora stanza zaawe ishatu, neehwa. Hati oinemu acapella, orabaasa kutuheerezamu acapella aha nshonga ya Christmas song? Christmas, Christmas, we need to celebrate 'cause Christmas is coming. Bona! The Son of God is coming to save us. Our Savior is being born. We need to celebrate. Jump and sing with joy. Let us sing with angels and celebrate, saying, "Christmas, oh, Christmas is coming." Aya, we need to celebrate. Christmas is coming. We need to celebrate and dance, dance. And dance, 'cause dance. Christmas is coming. Aya, Puro. Nokimanya wakeshongora ako mpaho, wakeshongora munonga nibabaasa kukakwibaho. Nangwa hariho abashuma b'ebyeshongoro. Kwonka eki tibakuza kukiiba eki. Nibabaasa kukiiba ekyeshongoro kakye munonga, wakitwibaho munonga, nibabaasa kushanga omuntu. Na stanza y'okubanza tinagiheza. Nibabaasa kushanga hati nka munywani waitu oriya yakitwara. Nomweta oha? Atakakitwara. Shalom. Shalom, ekyo ogwo yakitwara, yakikutwara waaza kuzoora amaizi. Takubaasa kukitwara. Naamara yakitwara ni kurugamu naakyo. Christmas, wagamba ahari Christmas. Tukwise nituza omu bwire bwa Christmas, David. Christmas iwe noogimanya nkaki? Christmas nyowe ningimanya, omujuni waitu naanazaarwa. Omujuni wanyu? Ebiro 25. Omujuni n'oha? Yesu Kristo owabambirwe aha musharaba ahabw'ebibi byaitu. Naanazaarwa. Okay. Nitu nitwijuka not naatakuzaarwa, nitu nitwijuka ekiro ky'okuzaarwa. Nituba nitwijuka ekiro ky'okuzaarwa kwe. Hati n'ebiki ebi mpaho ebiine kukorebwa aha runaku rwa Christmas? N'ebintu bingi. Konka naaninyeshaba kugambira abazaire. Omuzaire oraremese omwana we aha Christmas. Christmas murirekyere abaana. By the way, na Kumuremesa kukora ki? Na 28, 27 eizooba ry'abaana. Mureke abaana, oba oronde kakye na kangahi aku oine kokoreke ngu watwara nk'omwana. Beach ziriho, abaana ahu bakuzaanira hariho za Big Fun. Otwareyo omwana ashemererwe. Ego. 28 niyo ekiro ky'abaana, twara omwana. Okusinga munonga aboojo. Aboojo tokwijuka nibo baitsire innocents. Okusinga munonga. Konka na n'abaishiki wanda nobatwara. Nobatwara. Hati Christmas tumanye ngu n'orunaku rwa beach, twine okuza aha za beach. Christmas yo, what should be done on Christmas? Christmas Wimcott. Noine kubanza waye Christmas nyowe eki ngimanyaho notiine kushaba service y'okubanza. Nobanza waimuka, wadecoratinga omuka. Wakyeboneza. Oza aha church, mushaba. Murugayo abakubaasa nimuza omu kyaro. Abakubaasa nimuza omu kyaro konka ab'omu tawuni nimwija. Okay. Mbwenu mufurayinga nk'enkoko yaanyu. Kwenda muhika kuriya aha beach mutazagura ebyokurya. Mwaba mwine emotoka mugizamu. Mukwate omuhanda mugyende otware omwana waawe aha beach na. Webare munonga akiri aha Mukiga TV, nokora eky'amaani munonga kandi na David. Buzimazima ninkushaba ngu okore ki? Oyongyere okusubscribinga, olikinge, osharinge, enshonga etambure kurungi munonga. David n'owundi nawe. Noyenda kukora ki? Hati kanyenda kukubuuza David. Aha mikoro, wafuna omugisha gw'okuza nk'aha mikoro, nokoraho biki okwo aha mikoro kushemeza abantu? Aha mikoro ninyeshongora. Nindonda mbwenu tinkwenda mugire ngu ebyeshongoro byanyu nimbiiba, ninfuna nk'ekyeshongoro ky'omuntu eki nkumanya. Nza aha mbaga nkyeshongora. Okimayiminga. Abantu bampeereza esente. Haine ekyeshongoro kyona eki barayeshongwireho? Nka kyeshongoro ki? Omusheshe. Omusheshe. Kikaba nikitambura kita? Omukwano gw'omusheshe gwankuute nigumputura omutima rari. Ati oba ndi ku kagaari, omutima nsotanga akagaari. Okay. You give me love in the bambas, a full bucket of roses. Ampereza rukundo ati, I love the way you do that. Aya bazi. Okay, webare munonga. Ekyeshongoro ekyo mpaho n'ekyoha? N'ekya Spice Diana feat Ray G. Konka nkashaba Rodin collabo, nayebuzabuza atakwenda. Rodin nayebuzabuza. Nayebuzabuza. Hati reeba, Spice Diana. Egi video yagireeba. Spice Diana nikireebeka nomukunda munonga. Timukunda munonga. Ni mweshongozi ki owokukunda omu bahanu y'omu Uganda? Omu Uganda. Uganda omweshongozi ou nkunda, orikuteera ekyeshongoro nkahurira nashemererwa. Okahurira kyakushenshera omunda. Ni Fik Fameica. Ekyeshongoro eki aherize kweshongora ekya rock. Reero aheeru. Atakagiire aheeru. Nokimanya kukyeshongoramu? Nimanya kukizina konka tinkumanya kukyeshongora. Tomanya kukyeshongora, nomanya kukizina. Ngoba ngu nasooka kumuraba ku TikTok. Ekyo mpaho. Piga style tambura katiho. Tinkukimanya gye. Nikikuteera munonga konka nohurira nokishemererwa munonga. Twashohora aheeru y'eihanga. Diamond Platnumz. Diamond Platnumz nakushemeza munonga. Ebyeshongoro bye nobimanya kubyeshongora? Haine ekyeshongoro eki yateire eki naabaire nimbaasa kweshongora kirimu n'Oruswahili eki naabaire nimbaasa kweshongora nkakitaaho. Kandi ku ninkyeshongora omu maisho ge naabaasa n'okumpa ekintu ki ntakeebwa, ahakuba nikiiha. Naasa n'okukuronda hoona hoona ati mwana ogu mpandange. Ekyeshongoro kye ekyanyewa wanshara, kyona ninkukyeshongora. Amazima. Ninkimanya konka kyanyewa. Hati omu kubanza ati noyenda kuba Reverend. Hati shi ebya Reverend okahika wabirugamu? Bya Reverend? Hati nyenda hati kubanza naakura nkareeba. Kubanza naakura nkahitsya nk'emyaka nka 18. Hati oine engahi hati? Hati nyine 10, nimburaho emyaka 8. 8. Ku orahitsya emyaka nka 18? Aho niho naatandikire kureeba ebya Reverend na n'eby'omu industry eby'okweshongora naki. Na katemba byona. Obwe naareeba. Naasharamu kuba Reverend, UBI tayari. UBI. Uganda Bible Institute. Ninzayo kushoma. Naareeba byaguma. Bitatambura kurungi munonga. Ninguma niinywa abeshongozi naki. Konka niinyenda kuba naashohoize ekyeshongoro. Ekya Christmas nanga kiri eki twabanga kweshongora eky'ediini? Ekyo kiriho. Na n'eki ekya Christmas ndi ninkishohoza. Okay. Konka hariho ekindi ekinkwenda kuba naashohoize. Okay. Nibakyeta A Friend Indeed. A Friend Indeed. Noza kukikora na munywani waitu ogu mpaha? N'ekyangye nyine. Nanti muza kukora collabo. Aho ntakumuwingi, yani Shenoha? Ni Shalom. Shalom. Aho ntakumuengaginga mukakora ka collabo aho k'amaani munonga. Mukakankanya abaana ba kyaro hoona hanuya. Aha, niinyenda kubanza naakora obweshongoro bwangye nyenka, naareeba abantu batandika kunkunda, ntandike kuronda ab'okweshongora nabo, konka nyenda ekyeshongoro eky'okukora na Rodin abantu batakamanyire. Nyenda ekyeshongoro ky'okukora nabo. Rodin agira ayeshongora akeshongorera n'omweshongozi Pretty Mark. Pretty Mark. Wakamanyire akeshongozi ako? Aka maama. Aka maama. Okahuriire? Nkahuriire. Nikatambura kari kata so far, okahuriire ota, karimu amaani? Kaboniire haza. Aha, hati tugambire iwe, ukatugira washara kukora nanka egi collabo. Nobaasa kweshongora na mweshongozi ki, n'omweshongozi ou wakuba noyenda ngu okore nawe collabo? Atari Roden. Omuntu mukuru owakorakora. Oba mu beshongozi boona abari omu ihanga boona, n'oha ou waakubaire nooyenda ngu mukore collabo? Tukaba nitwenda kukora ekyeshongoro nyowe na mama ekya maama. Tukaba nitwenda kukora ekyeshongoro kya maama kitari nk'eki ekya Rodin, bakukyeta maama, tukaba nitwenda kuza owa Deus akatuyamba. Orikwenda kukikora na maama waawe? Eh. Mami konka yaaba mbize, tiyabikunda gye. Konka hati nk'ou naakubaasa kukora nawe ekyeshongoro, Best Emily, owaatiire Embeera y'Ensi. Embeera yawe nimanya ogwe mpaho. Niwe orikwenda ngu oyeshongore nawe? Kale, webare munonga munywani wangye ari aha Mukiga TV. Aikirize aije tuhandiike ekyeshongoro tukikore. Nka Pretty Maka oku ayeshongwire na Rodin. Na Rodin. Oije tuhandiike ekyeshongoro, kandi tukishohoze. Okay. Webare munonga murungi ari aha Mukiga TV, kandi ninye DJ Nelson, kandi nti Mukiga TV nene kusiga amahurire g'aba celebrities, ba comedians, boona mpaho nibo abarimu ba musician, na n'amahurire agakukwata aha nshonga z'omuntu wa buriijo. David niwe twine kandi eshaaha egi mpaha, akyari omwana w'eishomero, kwonka naakunda munonga ebya music industry. Nikyo, ahabw'enki noobikunda munonga ebintu ebi mpaha ebya music industry? Birimu esente. Tokabaasa kuruga aho okakora nk'ebyeshongoro byawe bina otafunire esente. Hati nka Fresh Kid, nikyo kinkumwegombera. Taratandikire n'ekyeshongoro kye, yafunire sponsor, hati t'omugaiga. N'omugaiga. T'omugaiga oweye okwe. Nikyo kinkunda, birimu sente, noorahusya kuba omugaiga. Nka buri omwe naine omugisha gweye. Naine omugisha. Noobaasa Fresh Kid, ogire oti, Fresh, nyine nka Fresh Kid. Ozeyo orusi kyange. Ekyo nookimanya ekyo mpaho? Waaba oine okwikiriza omuri Ruhanga tihaine ekikwanga. Tihaine ekikwanga. Tihaine ekikwanga. Ruhanga yaakutaho omukono haine ekikwanga? Tihaine ekikwanga. Okay. Na Fresh Kid nooshanga hariho n'abakumukiza. Hati, David, nooyereeba nkahi omu bwire bw'emyaka nka 5 okwo mpaho omu maisho? Nooza kuba ori aha ishomero nabwe. Omu bya music, omu bya music industry no. N'emyaka 15. Ninkutandika kuteera nk'ebya mbwenu nk'ebikurahusya nk'ebya ba Fik Fameica. Aho ninkuba ndi fit, ntari muhango nti, mbwenu ndikukiteera gye. Omu myaka 15? Ayaya, ndinde. Nooza kuba ori ow'amaani munonga. Ow'amaani. Kweshongora ebyeshongoro. Hati shi obu bakukweta kuza nk'aha mikoro kuza kweshongora, nibakweta nanga niiwe okwetwarayo? Obumwe nibanyeta, obumwe mba ndi nk'aha mbaga ndeeba haperformingaho nk'abantu babiri. Niiwe ogyenda. Naanye ngira ngambira DJ ngu nteeraho eki. Ogambira MC, mpa microphone mbacankaranyemu hanuya. So far wakeeshongora aha mikoro nk'engahi? Wakeeshongora nk'aha mikoro nk'engahi? Aha mikoro nk'emikoro nk'ena. Emikoro nk'ena? Bakuheeza omuzindaaro? Emikoro ena, gumwe tukaba turi Kashari, ogundi tukaba turi ahaiguru aha Kitooma, ogwakashatu tukaba turi omu nanka, nk'okwo omu tawuni. Reero ogwakana nabwe nooshusha ti Kashari. Obwo shi nk'oku nooshongora Maama nibampa esente. Nibakuha n'akasente? Nkareeba akavidiyo omwana akeeshongora yaataho ekiibo, hati naanye ninguma nteho ekiibo. Nooza mateeka ekiibo bakuteeremu akasente? Kare, webare munonga kandi buzimazima David niwe twine. Kankubuuze, oku aha ishomero kuba muri okwe mpaho, n'obweshongoro obu nimweshongora? Ori omu kwaya y'eishomero oku ari? Ndi omu kwaya. Ndi omu kwaya, ninteera akananka kariya kakyenkye. Akakyenkye? Tokweshongora iwe? Nawe niinyeshongora. Kuba twena turi omu kwaya noine kugamba, eiraka rikarugayo. Ntugambire, tweshongore akeshongoro k'aha kuba nimweshongora omu mpaho ah'eishomero mukuba nimweshongorera okwo. Ave Maria, Gratia Mary. Nibikurataho byanyu. Niba mweshongora Ave Maria. Eby'ediini ngumanya ngu aba Abajurizi ba Uganda, webare amansi n'amapeera byona. Ebyo mpaho. Okay. Ekikumanyisa Rod nanka David, nooza kweshongora orujungu kubanga buri byeshongoro byona ebikwija byona nibyo by'orujungu, nibyo by'orujungu. Nooza kweshongora orujungu rwonka? Orujungu n'Orunyankore. Orujungu n'Orunyankore. Nkubitabura byona. Hati abareebi ba Mukiga TV noobagambira ki, noobasuubiza ki, niki eki orikubateekateekyera? Abareebi ba Mukiga TV nimbakunda munonga okuguma nimunkunda kumbuuza. Hariyo ebintu bingi ebi mukwija ebi mwine kurinda. Nkahurira ngu oba n'owa South Africa akanambuuza. Bamweta Nayebare Annet. Ni bingi. Ngu akanambuuza. Ogwo omukazi ndiho kandi ndiho, waaba noyenda kundeeba, noorabira omuri ogwo omushaija. Okay. Hariyo ebintu bingi, music eri neija. Okay. Hati bambenda kukufollowinga aha za YouTube, aha za Snapchat, nibakushanga nkahi? Nookozesa amaziina ki? Waaza aha YouTube, noohandiika. Haza aha YouTube niinyenda kuteekaho kariya aku naabaire nyine kwonka kakindemire eitaka. Hariho David, oteekaho kadaara kariya ka hash, reero oteekaho Sherry. David hash Sherry. Naaba naakufuna kurungi aha YouTube. Noofuna kurungi. Aha Facebook? Aha Facebook hariho ebishushani byonka. Hariho ebishushani byonka. Noyenda kunta aha status yaawe, aha Facebook. Okay. Turikuhendera funa obugambo obu waagambira abareebi ba Mukiga TV. Reeba Mukiga TV mwebare gikunda, mwebare gisubscribinga, mugume mugumizemu, mugume mugisubscribinga. Naanye ndi ninkubareetera obuntu busya. Munkunde, munsupportinge. Mukama abongyere kubaha omugisha. Kabisa. Webare munonga omurungi eri aha Mukiga TV kandi buzimazima nibyo ebyo. Kwonka Ssenga Seba ngu obe serious naiwe. Oije oze kundeeba nyine ebi nkwenda. Kare. Webare munonga ari aha Mukiga TV, Ssenga Sebanga, Amoto Mubaranguzi. Na nimwe mbwenu abu bagambaho, omusigazi muronde kandi kugira ngu twapromotinga talent buzimazima. Omwana aine talent ogu mpaha, twena tugire tumukwatekwateho kugira ngu nawe yimuka yaaba nk'abandi ba celebrities abu tukureeba omu ihanga. By the way, nyine kumanyisa nti na n'aba celebrities abu tukureeba omu ihanga Uganda, nari shi na n'omu mahanga agandi, bakatandika nk'ogu mpaha. Bakaba baine ebirooto, baaba ebirooto ebyo mpaho bakora ki? Babihikiriza. So, nyowe na naiwe nitubaasa kukwata aha muntu kugira ngu twamupromotinga kandi yaaba ekyo mpaho kyenyini eki aine kuba. Ogwo omwana David, noobaasa kumupromotinga tureebe. Noobaasa kuba ori nk'okwe mpaho, waamureebamu talent, nari shi noobaasa kumugira ngu nyowe kandegeyo muhandiikire ekyeshongoro. Agyende omu studio, akirecordinge, buzimazima agyende omu maisho. Abantu nk'aba mpaha nibaba nibenda support, music industry neyenda support, omwana nk'ogu mpaha mureebe, omuhandiikire ekyeshongoro, agyende omu maisho kandi ekintu kitambure kurungi kabisa. Webare munonga owari aha Mukiga TV, ninkwebaza kandi ninkusiima. Ninkugambira ngu enki, subscribinga, ocommentinge, olikinge, osharinge kandi buzimazima aho mpaho tuza kuba twapromotinga talent y'omuntu wa butoosha na Uganda kandi ebaase kureeba ngu talent yatambura kurungi. Nimbendeza orunaku rurungi, mugume n'obusingye, mweraba.